Dini, tá mén seo nniu chun haisbáins díobh chun us the setup a dheabhsú as go airge. Tarlum. An sláisiún oibre, tá mus chun na sreanganna bhaint agus an feipúir de glanna. Na mar sin tá cúpla uirlis am I seo dhéanamh. Tá multi-tool seohan, scrúar a cinch, Ullin cruach chun snasacur na fretna, agus círsóir chun an curp agus gacrú de glanna suas. An is tá mus chun na sreanganna gheara. Tá pápéir flocha am an seo chun an salacha bhaint de gacrúd. Tá Ullin cruach am an seo chun snasacur na fretna. Tá difriúh mór hanathe na gúise sin ítach. An is tá ar an curp a glan sios. Agus dachar mé an cappa seo mar grá cean eile am. An is chuir mus na sreanganna air cean ar cean. Tá ar stranganna air an is faoi hanis an cé job eile na iad chur I tún. So chain na stranganna tríd an droichead, thar an nut, agus an is Thomas a tún, agus gacrú glanta. Snéimiis in is, slán go fáil.